Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma te arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrtawv arjeq yaer byanguq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof aqyawf deuv aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Ngaq-euq nuima saflar, mirtsaq-anr dawq dzae byan-awr nar, Sanqpaq Miqyaer nuimanq maeqshi lawr. Dawqtsaq yawshuif tsaqtsaq-aer, uqduq tanqciq huiq ciq mawr Miqyaer, ngaq-euq zir-anr uvlanr lar. Maqtsaq-awr dzaqtsaq, mirkhanq doeni bi gaq-ir ma. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghawqshaq gaq-eu mae. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw nae jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir nawr lawrnaeq ma. Maqtsaq-awr dzaqtsaq, mirkhanq doeni bi gaq-ir ma. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghawqshaq gaq-eu mae. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Iqnan-aq, Miqyaer-euq shiq-eu danqma sarjax garkawv-anr tafler-awr nae, ghaq yur-awr nae ghaq bif mawf nya arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 15-eu lafkhoer anr-a arlawq. Teumirnae, Miqyaer-euq shiq-eu danqma sarjax laer aer sher. De, yawqjawr yawqgui ngae, ngar khawf nawmaf lof-aer dur haw ma. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 15-anr gui keuv nar, aqjeq laer aermawf-a laer teu aqjox-aer, maqghov shawrlar paq-aer, arlawq mawrner tsanr, cifmyaef tsanr, yawr tsanr, khaqkhoeq nyaef-awr, khaqkuq nyaef-awr nae lar-awr nae, nyiq pav deuv pav-awr nae, aqjeq janr-a ler teu laer. Aerkhawf ngar aernaeq nya de, yaerbof yawoer-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu uqdzan deuvma tiqdeuv pyeuf-a. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof heudeuv Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav shirdan le-euq gar toeqmaeq-eu mae. Teumirnae aqdui ardanqbae-eu sanqbof deuvma 15 heu tiqkawv lof-aer ghovshaw nae dzawgeuf kar-eu Miqyaer-euq shiq-eu danqma sarjax laer tiqpov par aer sher. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 aer-a, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a laer tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. De, uqduq tanqnymr lafkhoer jawr nae arbawr aernar, tsawrhaq-anr toeqmaeq-a. Arbawr siqle-eu arbawr baw-awr nae, maqsiq maqmaer lar-eu arbawr baw-a. Maer khawf ni-eu maqsiq-eu arbawr baw-a. Aerkhawf ni-eu, Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq-eu, uqduq tanqnymr dav-eu, guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer nae cawqcawq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq povka daefzir maerlar-awr nae, bawle zale jeuqle uvle aryaev yaevle-awr nae arsiq siqle-eu mae. Aqmeq. De, yaerbof garkawv tafler-awr nae, 66 pur anr gar yawoer 39 pur, yawshuif 27 pur, deuvma armyav deuv-a laer, 1189 deuvzaq lawr. 3173 deuv tsaq nga laq? Aertsaq maqlaq? Ok. Bof-eu tsawrhaq armyav ghaq byan laer? Armyav khof ghae nae bof jir-a laer? 1600 khof ghae-awr nae arlawq, yawoer oeq za anr-a. Ardanqbae za aqjeq laer, zanrdawq khofdawq ngaq pur, nyiq za tiq za, zirgaq dzanrgaq armyav pur-aq, 12 pur, zaqnyiq zmqdawq armyav pur-aq, ngaq pur, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu 17 pur. Aqkar pov-aq, ya aer nya de, haeq nymr pov maeqnaeq-awr nae aqkar pov. Nar, yawshuif lawr nae 27 pur-anr gar, ardanqbae za zirgaq dzanrgaq ngaq pur, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu 21 pur, smq za tiq za, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu tiq pur, panmaeq-eu sanqbof de. De, ardanqbae-eu sanqbof-aq Morseq nae bof nga. Yeqsur maqdaef le minav-aer 1400 khof dzaeqni jav ngae nae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 50 deuv-anr nae deuvzaq armyav deuv-anr-a jeq laer, 1533 deuv. Nar nyiq pav bir nya. Ardanqbae-eu pav deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni, nar nyiq pav tiq pav deuvma 12-anr nae 50-anr keuvni. Deuvma 12 nar, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-aq. Deuvma 13 nar, Aqbyaqhaq hawr-eu Lortav ghawq-aq. Deuvma 14, arlawq, nar, haeq, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq garkawv, arlawq, dzeurlaf ngaeqpov yur oe laer dur-eu. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11, tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-eu-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu, mq-anr jawr-eu yawcawv-eu saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. Teumirnae, aqdui guirdeuv deuv-aq, tsawrhaq-anr maqya deuv-a, shiqshaq-anr maqya deuv-a, aqsurghaq-anr ya deuv-a laer, naef saqdaq hawr-eu naef baqmaf deuq-anr ya deuv nga. Teumirnae, haeq, Aqbyaqhaq Lortav-anr bibuq ir ni, arlawq, aqjeq mirnae aernar, Lortav-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr gaq, Lortav-aq mirtsaq-anr gaq. Lortav aernar aqjeq laer aermawf-a laer, daeqkaq-eu, daeqkaq taq-euq. Lortav teu arlawq, Aqbyaqhaq naeq-aer jawr ngae-aq Miqyaer-anr gaq gar dur mae. Aerkhawf siqlar ngae-aq ngeur nga laq. Mirtsaq bitser ngae-aq khoerbav Sordoq meuq-anr iqbax yawkhav-aer daefpanq daeflanr taq-euq meuq-anr jawr ir mawf-awr nae, haeq khoer meuq-anr jawr ir nae arsaq saqlar ngae-aq, sanqpaq ngaq ghaq gmler-awr nae, sanqpaq oeq ghaq-anr puiq-a. Sanqpaq oeq ghaq hawr sanqpaq ngaq ghaq-aer ngae, aqsurghaq deuv ghaq-eu tsaq. Maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-aq ngaq ghaq deuv ghaq taef-a laer-a maqngeur-a. Sanqpaq oeq ghaq nae sanqpaq ngaq ghaq-anr deuv ghaq-awr nae, aqyawfmaf-euq tsawrhaq nyaef-awr nae, aqyawfmaf-euq myawqganq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf baf-awr nae can-a. Nar khoerngae tiqjawr, Lortav jir-euq binyaef ghae nga. Lortav binyaef ghae-awr nae, Aqbyaqhaq yagaq ngae aqjeq-a, aqyawf-euq tsawrhaq, aqyawf-euq nymrkhanq guirdeuv deuvni maeqnya taq nga. Armyav ghaq byan laer, 318 ghaq sheuq-awr nae, kanr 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 tmr tanr laer deuv ir-awr nae, deuv ghaq-awr nae-euq, Lortav-anr sheuq-awr nae ghoflar-aq arlawq. Teumirnae, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bi ghaqler-eu gar, bibuq ir-eu garkawv nae aqjeq jeq dzawgeuf le laer, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq lawr, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae, yadeuv ngae taqyanr pawr dzawgeuf smr jeq tiqjeq lawr, aqyuif aqnyir yabuq ir ni guirdeuv deuv ir-awq. Heu ngae baf-awr nae, micaer bafgeuf shaw mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-euq mae laer taqngaer. Arlawq, 318 ghaq taef khoer, sanqpaq ngaq ghaq deuv ngae maqdeuv ghaq nya-eu, Aqbyaqhaq aqyawf guirzaq 318 ghaq sheuq-anr nae deuv-ir ngae-aq, sanqpaq khoerdeuq-anr deuvghaq-awr nae, aerkhawf aqyawf nae deuvghaq-eu mae laq? Miqyaer nae bi deuvghaq arlawq. Teumirnae, nawr yawtir le maqghaqler-a laer noeq law-awr khawf, nawq-euq mawrdo nae taef-aer maqghaqler nya khawf, Miqyaer cawba naeqlaf nar ghaqler nya mae. Dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq jeq-a. Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maerjuir taqjuir. Arlawq, Aqbyaqhaq aqyawf Miqyaer-anr teunav nar maqjan lar ngae-aq, pyurshuir myawqganq zalar ni-euq aqyawf-euq miqzaq anqdzaq-eu laer khawf ghoe-aq siq. Aerkhawf nymr pov-aq, aqcawq-euq myawq sanqpaq, Sordoq meuq-eu sanqpaq aernaeq-a, arcav tiqcav taef-aer khawf, saeqnawv arcav tiqcav taef-aer khawf maqyurgeuf. Ngar Miqyaer-anr jan ma. Aqyawf jav-eu jeq, aqyawf za-eu jeq tserbymr tiqbymr parbif naeq-a siq. Teumirnae teu-aq, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-euq garkawv-anr dzawgeuf-eu jeq pyeuf mae. Nar heu jawr-anr iqnan aqduimaf Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax garkawv dzawle. Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax laer tiqpov par aer sher. Tiqghaq navnav shiq-anr guvle laq? Shiq-anr maqmawr peuq-eu arlawq, guv-eu jawr-a. Aerkhawf, guvlar paq-aer ghae khawf, Sanqpaq Yeqsur shiq teu mae. Aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-eu arlawq. Hae, shiq-eu dawqma sarjax-aer ngae, Sanqpaq Yeqsur shiq-eu baqdanae kakhof-eu jeq za-awr, iqbax pyaeq-eu jeq za-eu garma mae. Teumirnae, Ardanqbae sanqbof deuvma 15 heu-aq, uqdzan tiqdeuv pyeuf mae de. Teumirnae, Ardanqbae sanqbof deuvma 15-anr nae dzawgeuf-eu yawbae jeq-anr ur-ir ma tiqpov taef-aer, Miqyaer nawq-anr taqguv laer aerluf-eu mae. Miqyaer nawq-anr taqguv laer aerluf-eu mae laer aer sher. Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar oe-awr nae, Aqbyaqhaq-or, taqguv aernaeq-a. Aqdui hawngae Aqbyaqhaq guv gar maqdur ya le teu-aq, guv-eu laer paraer le laq? Arnavni khaq-eu nga. Nuima khaqduq ni ghae-euq sanqpaq ngaq ghaq maqdeuv ghaq nya gar, aqyawf-euq guirzaq taef-aer sheuq-awr nae sanqpaq ngaq ghaq khoer-anr deuv ghaq ir-euq, nuima khaqduq ni ghae nga laer aqdui hawngae-aq, nuima khaqduq ni nga laer aerpaq ghae-a. Aerkhawf, aqdui haw-eu lafnyir paw haw-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-aq, lafkhoer paw keuv hawmawr nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Nawr laqkhaq caer gar dur khawf, nuima lafkhoer laqkhaq maqcaer ni pyeuf nya mae laq? Lafnyir paw nuima khaqduq ni ghae gar dur gar nae, lafkhoer paw guvguv-aer jav-eu pyeuf nya mae laq? Pyeuf nya mae. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq khawf guv mar-iq aqduimaf khawf maqguv-aer maqghae-a. Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae taqguv laer aernaeq-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr khawf taqguv laer aernaeq laf luf-eu mae. Aqmeq. Mrshawq nawr tiqjeqpaq-anr guvluf le laq? Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr taqguv laer aernaeq laf luf mae de. Hae, 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Aqli ma-aer sarkir kamq zawr muiq mya lawq li-eu de. Guiqlanq huiqma nar yawshawr shawr tov daef-awr nae Miqyaer nae bizmq li-eu de. Tiqjeqpaq taq daeq kaqzaf taq de. Yawshawr shawr daef yawdawq. Hae, aqli ma-aer sarkir kamq lar mae. Ardanqbae ngae-aq, shafdawr saef nya jeq. Shafdawr-eu teujir-euq guv-eu tiqjeq pyeuf mae de. ความอายก็เป็นรูปแบบหนึ่งของความกลัว Teumirnae nawr shafdawr luf nar, nawr guvluf nar, iqnan Miqyaer nawq-anr taqguv laer aernaeq laf luf mae. Aqdui guirdeuv deuv smr pyawq jav nga. Naef saqdaq-anr, aqcawq-anr, hawr-eu yawqha yawqha. Aqjeq jeq-aq laer guirdeuv yadeuv smr pyawq. Naef saqdaq-anr, aqcawq-anr, hawr-eu yawqha yawqha. Hae, nawr maqdeuv ghaq gar nya gar guv nar, hae Miqyaer-euq dawq heudawq-aq, smr pyawq luf-anr deuv ghaq-eu Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf mae de. Naef saqdaq-anr deuvghaq nyani baoq bifnaeq laf mae. Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer jawrluf mae. Yawshawr Saflar nawq naeq-aer jawrluf mae. Yawshawr Saflar teumae Miqyaer-euq baoq. Aqcawq-anr aqjox ghaqler nya nga. Aqcawq-anr deuvghaq-aq, khaq-awr khaq ghaq maqngeur. Aqjeq laer, gaq-awr gaq ghaq ni, naef saqdaq-anr ghaqler-eu baoq, aqcawq-anr ghaqler-eu gaq-eu jeq hawr-eu yawqha-anr yawqha aqjox ghaqler nya la laer, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq. De teumirnae, yaerbof nawr maqguv mawf, deuvghaq mawf nar, hae, 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 uqshoe, aqli mar-ir nae sarkir kamq lar-eu naeq-aer aerlaf-eu heudawq zawr muiq-eu yaerbof pyeuf-eu mae arlawq. Hae, ardanqbae sanqbof deuvma 15 deuvzaq 1-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Garkawv khoerdeuq dzeur-euq nar, Ya'we Miqyaer Aqbyaq-anr mawrle-euq lafkhoer aer-eu, Aqbyaq-or, nawr taqguv. Ngar-aq, nawq-euq gharduq huiqdui dui-eu mrpoeq lafsawq hawr-eu daeqdaq duq pyeuf-eu ma. De teumirnae, yaerbof lafkhoer tiqghaq navnav povtser haw nga. Taqguv laer aertaq-euq heudawq armyav pov aertaq-euq nga laer aernar, tiqghaq nae povmawr taq-eu aer-aq, taqguv laer 365 pov aerghaq anr nga jeq. Her, 365 teu aqjeq-eu nanqmyaq-a? Tiqkhof lafkhoer armyav nan jav jeq laer? Tiqkhof lafkhoer armyav nan jav jeq laer? 365 nan tov-anr mar-iq Miqyaer aqdui-anr yawqnan navluf taqguv, taqguv, taqguv laer aernaeq laf luf-eu mae. Aqmeq. Hae, Aqbyaqhaq khawf uqshoe aer-eu lof-aer, hawngae guv gar maqdur-eu gar nae Miqyaer hawmawr luf nga nuima-anr aqyawf guvluf-eu nga laer, yawqghaq navluf tiqdzerdzaq-anr maqngeur nar tiqdzerdzaq-anr guvluf-eu lafkhoer daefluf-a. Irshaq shaq-eu gar guv-eu mirnae, mrdzaq khawf dawr gar laejae-eu maqngeur nar noeqlaeq-eu tsawrhaq yabav gaq-ir. Aqcawq hawngae maqhaw muiq gar guv nar, narmaer yaeq-ir-awr nae mirnan jawr-awr laf geu nga maqsiq, narmaer yaeq-ir-awr nae-euq bi haw muiq le laer dur-aq, buf-ir taq-awr nae caw ngaq. Bi haw muiq-eu gharduq maqhaw muiq gar guv-eu mirnae, tiqghaq navnav shirnar shiqbuir lanma-anr yaga-ir gar guv-eu mirnae, mirtsaq khoertav zanr tawqluf-eu teu de, haeq naef saqdaq teu yur-awr nae maershuir shuir larluf-aq. Aerlawr hawrkhawf-aq, aqdui-aq, Miqyaer-anr tanqpuq-eu mirnae guv-eu jeq-anr ghaqler nya-eu tsawrhaq pyeuflar ma. Aqmeq. Hae, Aqbyaqhaq khawf guv mar-iq aqdui khawf guvlar taef-a nawq. Teumirnae nuima khaqduq ni ghae aer-eu teu-aq, tiqjawr-iq tiqjeq-anr-iq maqguv haw-eu gar aer-eu maqngeur nga. Nuima khaqduq ni ghae-eu aer-eu-aq, maqguv-eu laer aer-eu-aq, guvlar khawf guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar ni, guv-eu jeq-anr ghaqler-euq tsawrhaq-anr aer-eu mae. Aqmeq. Ngaq maeqnan aer caw de, nuima khaqduq ni ghae-eu aer-eu-aq, tiqjeq-anr maqguv-eu gar aer-eu maqngeur-a. Tiqjawr-iq maqguv-eu gar aer-eu maqngeur-a. Nuima khaqduq ni ghae-eu aer-eu-aq, guvlar khawf guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar ni, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu gar aer-eu mae. De khoerjeq, guv-eu jeq heu tiqdzerdzaq-anr aernar, ardzaeq maqdzeur nar, tsaqtsaq ni nar, bi yanr nyani. Aerkhawf, maqmuiq-eu guv-eu jeq nar, khaeq-awr khavlar de. Teumirnae, hae Aqbyaqhaq-anr Miqyaer aernaeq-eu mae, taqguv. Aqjeq mirnae taqguv? Nyiq jeq aernaeq-aq, mrpoeq lafsawq bif ma. Mrpoeq lafsawq nar, mr-euq mirnae za-eu gharduq taef maqngeur-eu, mr-euq myavmaqtser biza-eu, arlawq, yawqngaef-aer za maqngeur-eu. Aerkhawf, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu mirnae, teumirnae, hae Miqyaer aqdui-anr mrpoeq lafsawq bifnya-eu Miqyaer hae teugar noeqtmq-awq. Miqyaer-aq, aqdui-anr jaqmyawf maqmyawf-a. Aqyawf-euq aerdawq narhaq nar, narhaq geuf nar, mrpoeq lafsawq bifnaeq laf mae. Daeqdaq duq aernar, aqyawf-anr hawpir-eu jeq, aqyawf caevzaf duq, aqyawf-anr maqbi deuqlar ni, arlawq, aqyawf daeqpir naeq-eu, lofpir naeq-eu, deuvpir naeq-eu ghaq pyeuf ma laer. Teumirnae, Miqyaer-aq, aqdui zapaq-aer tsaq-eu jeq, zapaq-aer geur-eu jeq, aqdui-anr aqdui gharduq laeqhmq taq-eu jeq biza naeqlaf-eu ghaq pyeuf-awr nae, aqdui-anr deuvpir naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, haeq heugar Aqbyaqhaq-anr Miqyaer aernaeq-eu teu, aqdui-anr khawf aernaeq laf, nawq-anr khawf aernaeq laf luf-eu jeq pyeuf mae. Aqbur-or, aqli-or, taqguv de. Miqyaer nawq-anr mrpoeq lafsawq bifnaeq laf taef-a. Miqyaer nawq-anr daeqdaq duq bifnaeq laf mae. Haeq tiqpov par gui ma. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 1, 2, 3. Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Hae, Miqyaer nawq-anr taqguv laer aerluf-eu mae. Yawqnan navluf, tiqnan kharcuiv-eu tiqpov taqguv laer aertaq-euq gar, taqguv aernar maqguv laer aerkhof naeqlaf de. Taqguv, taqguv. Aqjeq nga teu, guvlar paq-aer nga laq? Guvlar paq-aer ghae nga laq? Kawflar-eu lawr maqsiq lawr. Guv-eu aer ngae tiqjawr, khoerjeq dzeurlaf-eu jeq-anr taf-eu, dzeurlaf-eu jeq-anr taf-eu maqsiq. Tiqdzerdzaq-anr aernar, nawqnae iqbax mrtaq-eu jav nar, iqbax tae mi le-a laer aertaq. Teumirnae, maqtsaq maqdawr-eu iqbax jav nar, yawbya yawlanq-anr lardov-awr nae iqbax pyaeq-eu teu-aq ghaq dzaeq mae. Maqpar yaguv ni, guvguv-aer maqpar yajawr ni. De teumirnae, ghawqmya ghaq mrbanq taq-eu jav-eu teu laeq-ir mir-a laer laeq-ir ngae nae maqaer-euq khoer, siqlar ngae-aq, jaqmyawf myawf myawf-awr jawr law hawr nga. Muiqlar ma aer-eu khoer jaqmyawf law hawr nga laer siqlar ngae, par coeq lar dzaeq nya, par deuq lar dzaeq-a. Teumirnae, yawqghaq navluf laeq-ir nya mae. Laeqbymr tawv-awr nae aqjeq javlar nar, nyiq jeq tiqjeq-aq, nymq-mr pyeufluf-eu jeq, nymq-mr yamawr-eu jeq. Arlawq, nawr aqjeq-anr deuvluf le, aqjeq nawq-anr lavguv larluf la? Arlawq, lavguv lar-eu jeq-anr nawr tanqpuq-awr nae deuv ghaq-awq. Nar, dzeurlaf-eu jeq, nymq-mr pyeufluf-eu jeq taef-aer maqngeur, aqkar aqjeq keuvle la heu laer arlawq, aqjeq yapuq yamawr-eu law maqsiq laer haeq heu guv-eu khanqlanr-eu jeq javlar nya nya arlawq. Teu hmq aqjeq laer guvlar paq-aer nga nga laq? Ghawqmya guvlar paq-aer nga aer mae. Aerkhawf hawsher. นักวิทยาศาสตร์ nae povmawr-eu de, tsawrhaq guv-eu teu lawr, tsawrhaq guv-eu teu lawr, myaqmyaq tiqpav tiqjeq guvmanr maqtsanr-eu guv paq-aer maqghae-eu jeq-anr guvguv-aer jawr-a laer aer-a. Teumirnae, maqguv lawnmr ghaq haw law hawr nga, aqjeq ghae-eu khanqlanr saef law hawr nga, aqjeq ghae-eu gardanr maqtsoeq gar guv saef taq law hawr nya laer nawmaf noeq haw ma laq? Teumirnae, de, ghawqmya pov tiqjeq maqngeur gar guvguv-aer jawr nya. Haeqsher, aqlaf lafnoer nae janr-eu taef khawfni-euq guvlar paq-aer heulof tiqjeq dovlar nya-awr nae, nar aqlaf teu guvlar paq-aer nga laq? Marmar ni hawmawr ngae-aq, guvlar paq-aer maqghae-a. De teumirnae, Miqyaer hawmawr luf-a. Ngar maqpan daef minav ngar hawmawr taq le aqjeq-a laer. Teulof durni, nawr guv saef lef taq-eu teu Miqyaer-euq gharduq-aq guvlar paq-aer maqghae-a. Tiqpov par gui ma. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 7, 1, 2, 3. Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Naef saqdaq-anr ghaqler ni aqjeq bifnaeq laf laer? Miqyaer-euq baoq. Aqcawq-anr ghaqler ni aqjeq bifnaeq laf laer? Miqyaer-euq gaq-eu jeq. Yawqha-anr yawqha ghaqler ni lawr. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler jeq teu-aq, yawshawr saflar-euq arsiq tiqjeq pyeuf-eu mae arlawq. Hae teumirnae, Miqyaer nawq-anr taqguv laer aernaeq laf luf-eu mae. Guv-eu jeq-anr aqjeq aqjox-aer, aqjeq nae aqjox-aer ghaqler nya la laer aernar, yawkawr kawr ir ma de. Tif, yawtsaq yawdawr nae ghaqler-awq. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 aer-eu, nawmaf yawtsaq yawdawr jeq siqnya ngae, yawtsaq yawdawr jeq nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer taq. Uqshoe arbar khoer zaqyawzaq deuq-anr hawlmr-a zaqdeuq-aq, ngar dzaeq guv-ir taef-a. Aerkhawf, marmarni nar aqjeq-a laer, aqlaf-euq arbar taef-a laer siqnya law nar, guv-eu jeq khoer byov-ir taef-a. Haeq teulof durni, Miqyaer jir yawqjeq navluf mawrnya siqnya-awr nae, aqdui-anr maqbi guv mawf-a. Arlawq, Miqyaer-euq dawq siqnya ngae, Sanqpaq Yeqsur siqnya ngae, guv-eu jeq yabyov-ir mae. Guv-eu jeq-anr yawtsaq yawdawr jeq nae taef-aer maqngeur-eu, gaq-eu jeq nae guv-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Haeqgar 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 aertaq, guv-eu jeq-aq khaeq-awr khavluf-eu mae. ความกลัวกำลังทรมาน Aerkhawf, gaq-eu jeq byanlar ngae, guv-eu jeq yabyov-ir-eu mae. De teumirnae, gaq-eu jeq byanlar ngae, guv-eu jeq yabyov-ir-eu mae. Khaeq-awr khav-eu jeq, สิ่งที่ทรมานอยู่ต้องออกไป Teumirnae, guv-eu jeq-anr, nawr iqnan guv-eu jeq anr nar, yawtsaq yawdawr nae maqngeur nar gaq-eu jeq nae ghaqler-awq. Guv-eu jeq-anr aqjeq nae ghaqler nya la aernar, nuitsaev nae guv-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Ersaqtav, arlawq, Ersaqtav, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr yabi saef jir-eu keuvlar nga laer siqnya ngae, arlawq, yawqjawr yawq-aq sanqpaq jawrgar maqya le-a. Sanqpaq maqkur gar le anr nar, sanqpaq nuikhanr maqshir nar, kawqlanr yabi tof dzae-a. Aerkhawf, heupov-aq, Ersaqtav aqyawf-euq tsawrhaq bisaef byovjir-eu keuvlar-eu mirnae aqyawf aer-eu, Ngar yashir nar shir taef-a. Ngar maqguv ni ngaq-euq Irsaqleqlav tsawrhaq gharduq yabuq-ir ni ngar siqyaq ma. Ngar le-anr haw ma. Yashir nar shir taef-a laer. Teumirnae, nawr nuitsaev biq-eu teu-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf mae. Khoermae maqtsaev martsaev ghae-eu khoer, maqtsaev martsaev ghae-eu teu guv-eu jeq pyeuf-awr nawq-anr khaeqluf, nawq-anr khavluf-a. Teumirnae, guv-eu jeq-anr aqjeq nae ghaqler nya la laer aernar, yawtsaq yawdawr nae, gaq-eu jeq nae, hawr-eu nuitsaev nae ghaqler nya mae. Guv-eu jeq-anr jan-eu jeq nae guv-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Maqli, arlawq, Yeqsur aqma Maqli, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer mqtav ghaqkhaer oe-awr nae dovle-eu nae dmq taqguv laer aernaeq mae khoerjeq. Nawr zaq ya tsaevler taef-a. Aqjox pyeufler nya, ngar maqdanq dzaq-ir siq laer. Aerkhawf khawf, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-a, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Aerngae tiqjawr, Maqli aer-eu, Tov-aer nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq byanlar luf pyeuflar luf, ngar hageuf ma laer jan-awr nae, aqyawf zaqyo aqli naeq-aer maqyuf taf maqjawr taf-eu gar, zaqnanq tiq ghaq ciq-awr Sanqpaq Yeqsur laer aqdui siqnya ma. Arlawq, teumirnae jan-eu jeq. Hae teumirnae, guv-eu jeq-anr aqjeq nae ghaqler nya nga laer, yawtsaq yawdawr nae, ด้วยความจริง nar nyiq jeq tiqjeq lawr, gaq-eu jeq nae ด้วยความรัก smr jeq tiqjeq lawr, nuitsaev, arlawq, ความมุ่งมั่นในการตัดสินใจ arlawq, การตัดสินใจอย่างมุ่งมั่น oeq jeq tiqjeq lawr, jan-eu jeq nae ด้วยความเชื่อ Hae, Aqbyaqhaq khawf guvluf-eu gar Miqyaer aernaeq-eu mae. Aqbyaqhaq-or, taqguv. Ngar nawq-eu daeqdaq duq pyeufnaeq-awr, ngar nawq-anr mrpoeq lafsawq bif ma laer aer-eu gar, Aqbyaqhaq jan-awr nae aqyawf guv-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Teumirnae, iqnan nawr guvguv-aer maqdaef mawf nar, guv-eu jeq-anr deuv ghaq-eu, guv-eu jeq teu nga. Naef saqdaq zmq-awr nae tsawrhaq-anr lavcawv-eu laer zmq myaq dzaeq-eu tiqjeq, guv-eu jeq-anr deuv ghaq-awr nae laqkhaq caer caer, nuisar of of-aer nuima zifdan ni daef-awq. Hae teumirnae, Aqbyaqhaq guv-eu jeq-anr deuv ghaq-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daefnya mae de. Nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef mawf nar, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daef mawf nar, ardanq bae-eu jeq-aq guv-eu jeq-anr yadeuv ghaq. Aqcawq tiqpov nav, aqcawq maqgaq gar guv-eu mirnae, jaqmyawf myawf-eu jeq khawf dovlar. Aqcawq maqnoeq poeq-eu gar guv-eu mirnae, smrkhoeq khoeq-eu jeq khawf dovlar. Arlawq, guv-eu jeq teu naef saqdaq yawkhav-aer zmq-awr nae, tsawrhaqzaq-anr lavcawv luf la. Naef saqdaq tsawrhaqzaq-anr khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer aqjeq zmq myaq-eu nga aernar, haeq heu guv-eu jeq zmq-awr nae. Teumirnae guv-eu jeq-anr deuvghaq, nawr guv-eu jeq-anr deuvghaq nya nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Miqyaer aqdui-anr aqjeq laer aernaeq luf gha laer, taqguv laer. Teumirnae shiq-eu dawqma sarjax-anr tafler nae dzawgeuf baebae-eu yawbae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer nawq-anr taqguv laer aerluf-eu mae. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq nuinoeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Ngaq maeqnan aer caw mae de, nawq-euq nuinoeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Nawq nuinoeq nar nawr khanqlanr-eu jeq lawr, nawr guv-eu jeq lawr, nawr noeqshaq-eu jeq lawr, nawr shafdawr-eu jeq lawr, nawr aqjeq aqjox lawr maqsiq laer nawq nuima lafkhoer anr-eu khoer, aqcawq-anr maqaer naeq shaq-eu, aqcawq-anr maqaer naeq coer-eu, aqcawq-anr maqaer naeq peuq-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Nawr hawma Aqbyaqhaq aqjeq laer Miqyaer-anr dzawrnaeq nga laer, aqyawf jir siqlar ngae-aq, arcuiv nuima maqsawr-eu jeq, nuinyir nyir-eu jeq, nuima lafkhoer khanqlanr-eu jeq, nuima lafkhoer guv-eu jeq anr law hawr ngaq le. Khoer, nuijan aqda Aqbyaqhaq khawfni, aqyawf nuima lafkhoer tov anr nga anr anr ma-aer aqduimaf ngar jir, nawq nuima lafkhoer tiqjeq nav anr mae laq? Anr mae. Maqanr aernar jaqmyawf myawf-a. Nar tiqjeq navnav aqcawq-anr maqaer shaf mya lawq. Aqcawq-anr maqaer naeq peuq nya lawq. Aqcawq-anr maqbi siqnya mawf nya lawq. Aqcawq-anr aernaeq nar aqcawq aer doer lar beu. Aerkhawf, haeq laer ngar ghaq bif mawf nya de. Nawq-euq arpyar, nawq-anr mawrle-eu jeq hawr-eu nawq-eu gardzaq garkawv teu, kharngeur gar kharngeur ngae kharngeur ghaq-anr taq aernaeq. Aerkhawf tiqghaq nav-anr maqaer naeq-aer taqghae. Ngaq bae nae aer caw de. Ngaq-euq gardzaq garkawv, ngar noeqtmq-eu jeq, kharngeur ghaq-anr, kharngeur ngae, kharngeur gar maqaer naeq. Aerkhawf ni, ngaq-euq gardzaq garkawv, ngar noeqtmq-eu jeq, tiqghaq paq-anr maqaer naeq-aer maqghae. Tiqghaq paq-anr aernaeq-awq. Aerkhawf tiqghaq paq-anr maqaer naeq-eu minav-aer, Miqyaer-anr aernaeq-awq. Miqyaer nawq-eu garkawv narhaq mawf mae laq? Narhaq mawf mae-iq. Nawr aqmyan aernaeq lar nga laer teu, ngaqbur teu, ngaqli teu laer aqyawf dawqluf-a. Aqyawf narhaq peuq mae laq? Narhaq peuq mae de. Narhaq coer mae laq? Narhaq coer mae. Maqsiq nawq-eu garkawv tiqpov navnav tiqghaq navnav aernaeq-ir nar, aqyawfmaf jaqbuq jaqdoer-eu jeq par pyeuf-a. Iqbax taq-eu jeq pyeuf-a. Cawba-eu maqngeur, lavtsoeq-eu jeq par pyeuf nya. Teumirnae nawq-euq nuima lafkhoer anr-eu jeq, nawr khanqlanr-eu jeq, nawr guv-eu jeq, nawq-euq nuinoeq lafkhoer anr-eu jeq, Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Ardanqbae sanqbof deuvma 15 deuvzaq 2 tiq nyiq smr. Khoerngae, Aqbyaq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-or, ngar zaq maqjawr gar nae nawr ngaq-anr aqjeq bif-eu laer aer-eu le. Ngaq-euq nymrkhanq-eu jeqbir za-eu laer ghae-eu ghaq, Daqmaqsaer tsawrhaq Erlirzaq mae. Khoernar, Aqbyaq paraer-eu, Hawsher, nawr ngaq-anr zaq maqbi jawrle-euq mirnae, ngaq-euq nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-euq tsawrhaq, ngaq-euq jeqbir za-eu tsawrhaq yabi pyeuf-ir-eu mae. Miqyaer taqguv aer-eu khoer-aq, tsawqguv-ir gar taqguv laer aer-eu maqngeur law hawr nga. Maqngeur nar, Miqyaer taqguv laer aer-eu khoer-aq, aqyawf nae deuv ghaq-eu sanqpaq khoer oeq ghaq aqyawf-anr deuvle gar guv-eu mirnae aer-eu maqngeur law hawr nga. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-euq nuima-anr hawmawr nae Aqbyaqhaq guv-eu jeq haeq Miqyaer-anr aerdov laf mae. Aqyawf Miqyaer aerdov laf ngae aqjeq guv law hawr nga. Aqyawf aqjeq guv nga aernar, aqyawf-euq pyurshuir myawqganq teu myav jav-eu teu jeqbir aqsur ghaq-anr bif paq nga. Aqsurghaq bi haw-awr davlef paq nga laer khanqlanr khanqlanr-aer jawr-eu gar Miqyaer mawr nga. Miqyaer mawr nae bi aer ngae tiqjawr-aq, aqyawf bafdov laf mae, ngaeqdov laf mae. Hae, ngar zaqyo tiq ghaq maqjawr. Heu ngae-aq, Aqbyaqhaq 80 khof dzaeq-ir nga. Aqyawf 70 khof khawf ngae nae-euq dovlar-awr nae can-eu. Teumirnae, Miqyaer-anr arcuiv aernaeq mawf-eu mae, Miqyaer-or, nawr zaq bijawr ler ma laer aer-eu nymq mr keuvni maqbi jawrle-eu beu laer. Hae, jeqbir heudeuq dawqtawvluf aqcawq-eu tsawrhaq pyeuf-eu, Daqmaqsaer tsawrhaq pyeuf-eu Erlirzaq-anr yabif ghae nga. Dzeurlaf ngae lawnmr-aq, Lortav sheuq-eu can khoer, Lortav kharcuiv maqyaef aqyawf-euq aqdur mirnae lawr, aqyawf-euq aqnyir-euq aqli mirnae, Lortav-anr bi of ma laer noeq-eu nymq mr Lortav jawr mae laq? Lortav maqpar jawr-a. Aqcawq meuq-anr jawr byov-ir shaw-awr nae, hae, Daqmaqsaer tsawrhaq Erlirzaq heughaq-anr of-ir nga laer, aqyawf zaq maqjawr-eu mirnae, ngar shmr bif nya. Jeqbir bif tsaf ghae maqjawr, ngaq-euq tsawrmyanr bijav tsaf ghae maqjawr nya laer guvguv jawr law hawr ngaq noeqshaq-eu jeq. Nawq-euq nuima lafkhoer aqjeq noeqshaq luf le? Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq, Aqbyaqhaq dzawrnaeq-eu lor. Hae, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 11 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Bawqtov-aq, tsawrhaq-euq nuima-eu of-eu khawf, maeqlar-anr nae aerkhof-eu jeq-aq, Ya've Miqyaer-anr nae oe-eu mae. Tiqpov par aer ma. Bawqtov-aq, tsawrhaq-euq nuima-anr of-eu khawf, maeqlar-anr aerkhof-eu jeq-aq, Ya've Miqyaer-anr nae oe-eu mae. Bawqtov teubeu nuima lafkhoer noeq-eu jeq lawr, geufmawf-eu jeq lawr, noeqtmq-eu jeq lawr, arpyar lawr, zamawf-eu jeq lawr, nuima lafkhoer anrluf mae. Nar, maeqlar-anr aerkhof-eu, maeqlar-anr aerkhof-eu aernar, aqcawq-anr janaeq-eu, aqcawq-anr bisiq bigaq-eu, maqngeur nar Miqyaer-anr bisiq bigaq-eu, Miqyaer-anr shar-anr, aqdui nuima lafkhoer anr-eu jeq khoer ngaeqdov-eu jeq bipyeuf lar-eu ghaq aqsurghaq laer, Miqyaer mae. De, Miqyaer mae. Teumirnae, nawq-eu nuima lafkhoer anr-eu jeq khoer Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Nawr nuijan anr-eu tiq ghaq paq-anr dzawrnaeq-awq. Nar khoer bipyeuf lar-eu ghaq, nawq nae dzawrnaeq khoerghaq maqcawba nya law hawr-eu khawfni, Miqyaer cawba naeqlaf nya mae. Aqmeq. De, teumirnae Miqyaer-anr noeqtmq-awq, Miqyaer-anr aernaeq-awq. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof guima tiqjeq smr. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar shar-aer, tanqshar-anr jaceuq-eu lafkhoer, nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaq maqghov shaw nya-eu nuisar of-eu jeq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf-euq nuima hawr-eu nuinoeq nuidur-anr bosav naeqlaf taef-a. Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 aer-eu, kharbae yawkanr pyaer-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawr-eu gar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma. De, khoerjeq aqkaq dawqdaq jav jer. Caer khavbaev pi coer khawf, dawq-eu khavbaev maqpi coer-a. Ngaq maeqnaeq aer caw de, caer khavbaev pi coer khawf, dawq-eu khavbaev maqpi coer-a. Nawr tiq ghaq paq-anr aernaeq mawf-eu, tiq ghaq paq-anr ngaeqnaeq mawf-eu, dawq pi-awr nae can-eu teu, ngaeq-aer nar ngaeq-aer kanlar, ngaeq-aer nar ngaeq-aer kanlar. De teumirnae, nawr Miqyaer-anr yangaeq dovnaeq-eu taf nar, nawr taef-aer maqya pi ni Miqyaer-anr bi pi-awq. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7 aertaq, Miqyaer aqdui-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, aqdui-euq khavbaev aqyawf-anr aernaeq-awq. Maqsiq nawq-euq khavbaev aqjeq-a, noeqshaq-eu jeq-a laq, aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Guv-eu jeq la laq, aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Khanqlanr-eu jeq aqjeq javle, nuima cawv-eu jeq, nuima nar-eu jeq, nuima paer-eu jeq, nuinyir nyir-eu jeq, nawq nuima lafkhoer aqjeq jeq anr la? Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Miqyaer maqdaeq ni narhaq-awr nae ngaeqghae naeqlaf mawf mae de. Aqbyaqhaq khawf, aqyawf-euq nuima lafkhoer anr-eu, aqyawf khanqlanr-eu jeq, aqyawf guv-eu jeq, Miqyaer nuinyir nyir mawf nga siq. Miqyaer-or, nawr beu ngaq-anr zaq tiq ghaq maqbi jawrle naeqlaf-iq, aqjeq parbi-eu laer par aer le, aqjeq parbi khawf aqjeq gardanr tsoeq-eu laer Miqyaer-anr aernaeq nga. Arlawq, teumirnae Miqyaer nawr ngaeq gar narhaq peuq mae de, narhaq coer mae. aqyawf-anr dzawrnaeq-awq, Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Dzawgeuf nyiq jeq tiq yaq jeq-a laer, nawq-euq nuinoeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq, aqyawf-anr dzawrnaeq-awq, aqyawf-anr aernaeq-awq. Aqyawf nawq-anr ghawqshaq gaq-awr nae, arlawq, cawba naeqlaf nya mae. Nymr pov-aq dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Shiq-eu dawqma sarjax-anr tafler-awr nae ardanqbae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer nawq-anr taqguv laer aerluf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, nawq-euq nuinoeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Smr jeq tiqjeq aqjeq nga. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni Miqyaer-anr jan-awq. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni Miqyaer-anr jan-awq. Tsaq-awr dawr-eu laer aernar, tsawrshawr pyeuflarni aermawf nga. Tsaq-awr dawr-eu laer aernar, เป็นผู้ชอบธรรม. Tsaq-awr dawr-eu laer aernar, kakhof-eu jeq zani. Tsaq-awr dawr-eu laer aernar, yabuq-ir ni laer aermawf nga. Teumirnae kakhof-eu jeq zani Miqyaer yajan-a. Yabuq-ir ni Miqyaer yajan-a. Teumirnae Aqbyaqhaq aqyawf-euq nuinoeq Miqyaer-anr aernaeq nar, Miqyaer aqyawf-anr nuima maqpaer ni de. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr yawmuiq paq-aer maeqnaeq-eu mae. Hae, heu nuinoeq heu lawr, yaerbof yawshuif-eu lafkhoer smq gar byanni aertaq. Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer, Lormav sanqbof lafkhoer, Yaqkov sanqbof lafkhoer heudawq de. Aerkhawf haegar Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 3 deuvzaq 6-anr tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-eu mirnae, aqyawf-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae laer sawrnaeq-euq mae. Jan-eu mirnae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae laer sawrnaeq-euq mae laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Hae nymq-mr haw-ir ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 15 deuvzaq 4-anr nae, khoerngae, Ya've Miqyaer-euq dawq aqyawf jawr-eu gar oekeuv-euq lafkhoer aer-eu, Nawq-euq jeqbir za-eu ghaq-aq, tsawrhaq teughaq maqngeur-a. Nawq-euq mawrdo-anr nae daefle-euq zaq taef-aer nawq-euq jeqbir za taef-a. Khoernar, Miqyaer aqyawf-anr lafnyir paw sheuqdov ghae-awr aer-eu, Nawr mq paw hawdav lef-awr, aqguir deuq-anr guihaw sher. Guijir coer mir-a lor. Khoerngae, Miqyaer aqyawf-anr paraer-eu, Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq khawf, khoerlof-aer myaqlar taef-a. Khoerngae, Aqbyaq Ya've Miqyaer-euq dawq-anr jan-euq mae. Ya've Miqyaer jan-eu jeq khoer-anr tsaq-awr dawr-eu jeq laer sawr-euq mae. Aqmeq. Hae heu khoerjeq yaerbof yawshuif-eu lafkhoer yaerbof uqdzan deuv nar, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Yaerbof yawoer-euq lafkhoer nar, haeq heudeuv mae de. Ardanqbae sanqbof deuvma 5 deuvzaq 6 heudeuv-aq, uqdzan deuvzaq gar nae huiq-eu, arlawq, dawqpaeq duqpur tiqdeuv pyeuf-a. Deuvzaq 6-anr tiqkawv lof tiqpov bar gui ma. Tiq nyiq smr, khoerngae, Aqbyaq Ya've Miqyaer-euq dawq-anr jan-euq mae. Ya've Miqyaer jan-eu jeq khoer-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq laer sawr-euq mae. Ya've Miqyaer jan-eu jeq khoer-anr Aqbyaqhaq jan-eu mirnae, teumirnae tiqghaq navnav noeqbanq-a maqghov shaw-a. Kakhof-eu jeq za-eu-aq, yawshuif tiqjeq yawoer tiqjeq-a laer noeq-a maqngeur-a. Kakhof-eu jeq za-eu garma tiqkanr danr taef-a. Jan-eu mirnae, aqmeq. Jan-eu mirnae haeq yaerbof yawoer lafkhoer khawf, jan-eu mirnae aqyawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za-euq mae. Lormav deuvma 10 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu mirnae, deuvzaq 10, Sanqpaq Yeqsur nuima lafkhoer jan-eu mirnae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae kamq-eu mirnae, aerdov-eu mirnae, kakhof-eu jeq za-euq mae. De teumirnae, aqdui kakhof-eu jeq za-eu buq-ir-eu mr-eu shar-eu mirnae maqngeur-a. Jan-eu baqda mirnae mae laer mawrlar-eu mae arlawq. Mirnae ardanqbae-eu deuvma 15 deuvzaq 6 tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Aqbyaq Ya'we Miqyaer-euq dawq-anr jan-euq mae. Ya'we Miqyaer jan-eu jeq khoer-anr tsaq-awr dawr-eu jeq laer sawr-euq mae. De teumirnae, jan-eu nar, maeqhu paw aqjeq jav-eu law maqsiq laer aerkhawf ni-eu, ngar jan ma Miqyaer-or laer kuirtof ciqdov ghae-eu. ป. 1 jawr-eu ป. 2-anr davler-eu, ป. 6 jawr-eu ม. 1-anr davler-eu, nawr maqir haw-eu gar ya ir, maqmr haw-eu jeq ya mr, maqjanr haw-eu jeq ya janr-eu teu, nawr Miqyaer-anr jan-awr nae kuirtof ciqdov ghae ngae tiqjawr Miqyaer nuikhanr shir mae de. Aerkhawf, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq haeq heu mae. Miqyaer-anr jan, Miqyaer-euq dawq-anr jan, Sanqpaq Yeqsur jan-eu mirnae tsawrshawr pyeuflar-euq, tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuflar-euq, naef saqdaq-euq aqlaf-anr nae yabuq ir-eu, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-eu. Haegar dawqdawqma smrdawq-anr-aq, jan-eu laer aer-eu teudawq, Heqbyaer dawq nar, aqmeq laer aer khoerdawq mae. Aqmeq laer aer sher. Teumirnae, aqmeq laer aer ngae, ngar teulof-aer jan ma laer aermawf-eu jeq khawf pyeuf-a. De teumirnae, aqmeq laer Miqyaer-euq dawq-anr aernar, haeq teu mae. Yabuq ir-eu kakhof-eu jeq za-eu nar, nyiq dawq tiqdawq nar, tsaq-awr dawr-eu laer aer-eu teudawq-aq, aqjeq laer aermawf nga aernar, kakhof-eu jeq za-eu, maqngeur nar tsawrshawr, maqngeur nar yabuq ir-euq gar aermawf-eu. Nar, sawr-eu laer aer-eu teu-aq, dartsaev-eu, aertsaev-eu, arlawq, คิดบัญชีแล้ว sawr tsaq jir ngae, haeq heulof-aer mae laer. Teumirnae, Miqyaer-anr jan nar, Yeqsur-anr jan nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer Miqyaer nae dartsaev-awr aertsaev taq-euq mae. Teumirnae aqdui jan ngae tiqjawr, de, jan-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae, Miqyaer-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer aertaq-euq mae, arlawq. Teumirnae, de khoerjeq hae yaerbof yawshuif lof-aer yaerbof yawoer khawfni, Aqbyaqhaq nuijan aqda ghaq aqyawf jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrshawr laer sawr naeq-eu mae. Maqsiq iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf maqlaq? Sanqpaq Yeqsur maqjan maqya hageuf dan nar hageuf-awq de. Jan nar, kakhof jeq za-awr shiqbuir lanma-anr yabuq ir-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-anr jan. Hae, yaerbof yawshuif-eu lafkhoer Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8 aqjeq laer aer-a laer, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae laer aertaq-euq mae. Hae teumirnae, jan-eu teu-aq, kakhof-eu jeq za-eu garma, arlawq. Yaerbof yawshuif khawf muiq-ar, yaerbof yawoer khawf muiq-ar, jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za-eu mae laer aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Hae maeqhu paw, kakhof-eu jeq zani Miqyaer-anr jan-awq laer aer gar tafler-awr nae, arlawq, Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 1, jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq-anr yawduq baw-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq tsmq-eu mae. Oeqsoeq aqbur mui sarkir kamq lar-eu zawr muiq mir-a, arlawq. Nuikhaq tsmq-eu aernar, nuima khaqduq ni kuirtof ciqdov laf-eu, arlawq. De maeqhu paw aqjox lawr maqsiq laer, aqdui-anr maqmawr lar-eu, aqdui-anr maqsiq lar-eu ghawqmya jeq jav. Aerlaw hawrkhawf ni-eu, hae, ngar maqsiq nya khawf, Miqyaer siqnya mae. Ngar Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer cawba naeqlaf mae. Miqyaer bibuq-ir naeqlaf mae laer aqdui jan-awr kuirtof ciqdov ghae ngae, Miqyaer aqdui-anr hawpir naeqlaf, aqdui-anr cawba naeqlaf-eu mae. Jan-eu jeq aqgeu gar nae lar-eu la? Aqjeq mirnae janlar-eu la? Yagaq-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mirnae janlar-eu mae. Lormav deuvma 10 deuvzaq 17 aertaq-euq, jan-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mirnae. Teumirnae, Miqyaer-euq yawqhar yawqha maeq-awq. Uqshoe aqbur muiq aer mae lar. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33, khoer dzardziv dziv-awr nae aqgar ir khawf khoer yadawq gaq-eu mirnae, khoerdawq baqdanae aqyawf-anr janlar-awr nae, jan-eu kuirtof ciqdov ghae laf-euq mae. Nawr jir jan-eu khoer byanlar ngae tiqjawr, kuirtof ciqdov ghae laf-euq mae. Nar Miqyaer dawq aertaq, jan nar kakhof-eu jeq za-eu mae. Uqshoe gui maqlar lawq, Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8 teu-aq, saflar buq-ir ni de. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ni, shiqbuir lanma nae yabuq-ir ni. Aerkhawf, khoertiv taef-aer maqngeur, yawdaef daef ngae, Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 40 aertaq, jan nar Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a laer aer sher. Jan nar Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer gar mr-eu gar zanqler par ghae jeq, khavjeq ghae jeq yamawr-eu mae laer aertaq. Arlawq, iqnan jan-eu baoq aqjeq jeq aqgeu dzerdzaq-anr javlar laer maqaer jircoer ni jav arlawq. Aerlawq hawrkhawf ni, haegar Maqtaeq, Maqkuv deuvma 5 deuvzaq 34 lafkhoer aertaq, jan nar nargawr taqler-eu mae. Miqyaer jan-eu jeq-anr zmq-awr nae mqtav jav-eu myawqganq bi zeur geuf mawf-a de. Miqyaer-euq guiqlanq-anr taq-aer pyur nae zeur geuf nya mae laq? Aqmeqkaq pyur nae zeur geuf nya dur nawq. Teumirnae zeur zeur geuf luf-eu jeq nga, Aqmeqkaq mirkhanq jawr-eu tsawrhaq deuq tov mae laq? Maqngeur-a. Mqtav mirkhanq-eu guiqlanq, mqtav mirkhanq-eu yawmuiq jeq aqjeq nae zeur geuf nya laq? Jan-eu jeq nae ya zeur geuf-a de. Jan-eu jeq nae ya yur geuf-a de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur armyav ghaq-anr maqsiq, nawr jan-eu mirnae taqler-euq mae laer haeq gar, Maqkuv deuvma 5 deuvzaq 34 nar, zaqmiq aqbur tiq ghaq or, ghawqmya tser khof shiqdov dov-aer nar-eu khoer, aqyawf jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr toeqciv lar-eu-anr nae, Sanqpaq Yeqsur jan-eu mirnae baoq dov-ir aqyawf-anr taqler-awr nar aqyawf haw-eu mae. Aqsurghaq ngaq-anr toeqciv lar-eu laer zaqlanr deuq par aer-a siq. Hawr, teumyav ghaq gar toeqciv toeqciv can ngae keuv-aer aqjox narhaq le tov laer. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngaq-anr jan-eu lafkhoer toeqciv lar-eu tiq ghaq jawr mae laer aqyawf siqnya mirnae, zaqmiq aqbur ghaq dovlar nae, ngar ma Sanqpaq Yeqsur-or. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf aernaeq-eu, nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-euq mae. De iqnan nawr buq-ir mawf-eu, nawr ghaqler mawf-eu, nawr muiqlar mawf-eu, nawr shawrlar mawf-eu tiqjeq nav javlar la? Jan-eu jeq mirtsaq-anr ghaqler-eu mae laer 1 Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 4 aertaq, jan nar mirtsaq-anr ghaqler-eu mae. Mirtsaq-anr taf-eu jeq, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer daef-eu, mirtsaq-euq jaqmyawf, arlawq, myavnuiv-euq maerjuir, shiqshaq-eu maerjuir, myavnuiv-euq maerjuir-anr jan-eu jeq-aq, mirtsaq-anr ghaqler-eu mae. De, teumirnae jan, Miqyaer-euq dawq nawr aqgeu deuvzaq aqgeu deuv noeqtaq-awr nae nawr guirdeuv deuv luf-eu jeq, nawr ghaqler mawf-eu jeq jav nar, dzardziv dziv-awr, dzardziv dziv-awr nawq-euq shiqshaq bipyeuf lar-awr nae, jan nar, Miqyaer-euq dawq-anr jan nar, ghaqler nya mae. Jan nar ghaqler nya mae aer sher. Aqjeq laer? Teumirnae kakhof-eu jeq zani Miqyaer-anr jan. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni Miqyaer naeq-aer tsaqler-awr, Miqyaer nae dawrcoeni yawf nyani, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq zani yabuq-ir ni Miqyaer-anr jan. Haeqnymr pov dzawgeuf-eu uqdzan hmq uvlar ma arlawq. Shiq-eu dawqma sarjax arlawq, Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax-anr hageuf-awq. Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax-anr hageuf-awq laer aer sher. De, heugar maeqhu paw gui ghae ngae, aqjeq jeq lar ler teu laer arcuiv zanqler par ghae-eu gar yagui mawr-a de. Aerlawr hawq haeq heu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 15-eu nuinoeq uqdzan nar, Miqyaer Aqbyaqhaq naeq-aer shiq-eu dawqma sarjax dzaq-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf shiq ya yoerle-awr nae aqdui-anr bibuq-ir-eu, aqdui-anr kakhof-eu gharduq, hae, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq-aq, 3 khof khawvlar-eu mawrner tiq mawr tsanrlaf, jeqmyaef tiq mawr, nar yawr aqbuq tiq mawr, hawr-eu khaqguq tiq mawr, khaqkhoeq tiq mawr laer. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae de. Jeqzaq heudeuq-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeqzaq deuq pyeuf nga. De, arhu arnan smrmuiq smrbaw nar mawrner lawrnaeq, irshaqzaq nar khaqkhoeq maqngeur nar khaqguq lawrnaeq, irshaq maqngeur smrmuiq maqngeur nar cifmyaef hawr-eu yawr lawrnaeq. Aermawf-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, smrmuiq zaq-eu gharduq khawf, irshaq zaq-eu gharduq khawf, smrmuiq maqmuiq irshaq maqshaq-eu tsawrhaq deuq gharduq, yawqghaq navluf gharduq aqyawf shirdan-eu mae. Aqyawf lawrdan-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 15 deuvzaq 7-anr nae, khoernar, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr mirtsaq heu tsanr nawq-euq jeqbir bigeuf-eu laer, Kaqlaqdaer tsawrhaq-euq urlav meuq-anr nae nawq-anr sheuqdov laf-euq Ya'we Miqyaer ma. Khoerngae, Aqbyaqhaq aer-eu, Ya'we Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, mirtsaq heu tsanr ngar yaza mae laer ngar aqjox-aer yasiq nmr. Khoerngae, Miqyaer Aqbyaq-anr aernaeq-eu, Smrkhof byanlar-euq mawrner mawrkhar tiq mawr, smrkhof byanlar-euq cifmyaef cifkhar tiq mawr, smrkhof byanlar-euq yawr aqbuq tiq mawr, khaqkhoeq tiq mawr hawr-eu khaqguq tiq mawr laer ngar jawr-eu gar yurlaf-awq, tsanrlaf-awq. Hae, Aqbyaqhaq arcuiv maqjan mawf lof-aer dur-aq, aqdui aqyawf ngaeqdov laf-eu teu lawr. Aerlawr hawrkhawf ni-euq uqshoe aqduimaf gui ma, Aqbyaqhaq jan-euq mae laer narhaq-eu dawq teu lawr. Noeqtaq nya ma laq? Yorhaq bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq daefle ngae, aqyawf Aqda Miqyaer mqtav ghaqkhaer dovle-awr nae, Nawr zaq tiq ghaq ciq taef-a laer aer-eu khoer, aqyawf jan mae laq? Aqjox pyeuflar nya-eu laer aqyawf tiqdzer dzaq-anr nar, aqyawf tiqdawq narhaq-euq mae. Aerkhawf, maqjan-eu lafkhoer narhaq-eu mirnae, bala ghoeq siq byan keuvni, Yorhaq maqdaefle khoer keuvni-eu, maqngaeq nyani, dawq maqngaeq nyani pyeuf-ir-aq. Aerlawr khawf, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr khoerlof janrnaeq mae laq? Khoerlof maqjanr naeq-a de. Ngaeq-eu-aq, aqyawf tiqgar dur-eu khawf, Miqyaer ngaeq-eu gar taef-aer narhaq nga laq? Miqyaer-aq ngaeq-eu gar taef-aer maqngeur-eu, nuima aqjox taq-awr ngaeq-eu nga laer haw-eu mae. Teumirnae aqdui, Miqyaer-or, ngaq-anr maqghov shaw nya nya, maqkawr caf-ir nya laer aernaeq nya taef-a. Aerkhawf, maqkawr caf-ir khawf, maqpawr caf-ir maqya bi urlar de. Yorhaq-euq aqda Zeqkaqlir-aq, maqkawr caf-ir taef-aer maqngeur, maqpawr caf-ir khoerjir anr-eu jeq nga arlawq. Aqbyaqhaq maqkawr caf-ir khawfni-eu, maqpawr caf-ir jeq maqanr ni lawr. Maqghov shaw nya-eu khawf, Miqyaer-anr nuima paer-eu maqngeur nar, maqjan-eu jeq maqanr ni. Hae, Miqyaer aqyawf yawduq bawni aernaeq mae. Aqbyaq-or, Aqbyaqhaq-or, ngar nawq-anr haeqba Kaqlaqdaer mirtsaq urlav meuq-anr nae sheuq-awr nae heugar larkeuv-eu ghaq ma. Ngar ngaq nae aer-eu lof-aer bipyeuf lar ma laer, haeq shiq-eu dawqma sarjax dzaq-eu gharduq, Heqbyaer dawq nar dawqma sarjax dzaq-eu khoerdawq dzaq-eu dawq maqngeur nga. Dawqma sarjax deuv laer aer sher. Brit arlawq, deuv pyav-eu, deuv pav-awr nae sarjax dzaq-eu arlawq. Hae, Miqyaer heu jeqzaq aqjeq jeq-a laer, mawrner, cifmyaef, yawr, aqbuq, khaqkhoeq hawr-eu khaqguq arlawq. Deuvzaq 10. Khoermirnae, Aqbyaq jeqzaq khoerdeuq dawqtawvluf yurlaf-awr, yawqjeq navluf-anr nyiq pav lawpav-awr, khoerpav marpav-aer bijav-euq mae. Aerkhawf, aqjir deuq-anr-aq, nyiq pav maqdeuv pav-aq. Jeqzaq yawshir khoerdeuq-euq shaqjir-euq khoertav jeqshir khaqdzer gardawf le ngae, Aqbyaq taedzae-euq mae. Nanrma ga-anr irluf ngae, Aqbyaq yufkhav byovlef-euq mae. Khoerngae, guvlar paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu zanrtsuini ghae-eu jeq aqyawf-euq khoertav gadav lef-euq mae. Nanrma gar-anr ghaq-awr mqzan-ir ngae, hawsher, miqkhoeq duluf-eu tsawqbymr hawr-eu miqlmr duluf-eu miqdof dovle-awr, deuvpav taq-euq shaqjir khoerdeuq-euq ghanrcae nae irtsaev ghae-euq mae. Haeq heugar de arcuiv hawma de, uvlar mya laf, aqjeq janr nga teu. Arlawq, aqjeq janr nga teu. Jeqzaq khoerdeuq aqjeq jeq-a laer, mawqner, cifmyaef, yawr aqbuq, khaqkhoeq khaqguq, khaqkhoeq khaqguq nmr maqdeuv paf. Aerkhawf jeqzaq khoer-aq, nyiq pav-aer deuv pav-euq nga. Jeqzaq khoerdeuq saef-awr nae nyiq pav deuv pav-awr nae aqjox janr ngaq laer, nyiq pav bir taq nga. Nyiq pav bir ghaq nar, ghaqdoer doer dur laf jeqzaq heu myav mawr saef nar, jeqzaq khoerdeuq saef doer-awr nae nar, Miqyaer-anr dawq nga. Miqyaer-anr dawq nar Miqyaer oe mae laf? Oe nga laf? Miqyaer maqoe mae nar aqjeq oe nga laer? Jeqshir khaqdzer aer sher. Teu aqjeq-aer aermawf la aernar, naef saqdaq-anr aermawf mae. Lavtsoeq lar-eu, bibyaer-eu, Miqyaer-anr maqbi dawq-eu laer aqbyaq dawqdawq-aer jawr mae. Nawr dawq nya ma laq? Dawqcoer ma laq? Dawq-eu teu-aq tiqpov navnav mr-eu navmaqtser shaq-a de. Aerkhawf aqbyaq dawqdawq-aer jawr, haer, dawqdawq-aer jawr khoer, uqcif tawqtawvli mirnae jeqshir khaqdzer khoerdeuq maqpar lavgha le nya laer, aqbyaqhaq aqjeq laer yufkhav, aqbyaqhaq beu yawdoer banq-a. Tiqdzer dzaq aernar, dawqma sarjax dzaq-eu heu lawr, shiq-eu dawqma sarjax dzaq-eu heu-aq, iqnan shiq tsawvdov-awr nae, ircuf dawv-anr nae dawr khawf muiq-ar, lafma daeq-eu khawf haeq heugar nae oe-euq mae. Haeq heu ngae tiqjawr, jeqzaq khoerdeuq ghanrcae aqjeq lar aqjeq lar. Jeqzaq-eu ghanrcae miqkhoeq duluf-eu tsawqbymr aqjox ghae jeq-aq, เตาที่มีควัน hawr-eu miqlmr dofluf-eu miqdof. Haeq heu smr tif Miqyaer mawrlar de. Jeqzaq khoermyav jeq aqsur ghaq-anr toeqmaeq-a laer, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a. Narhaq heu miqkhoeq heu Miqyaer-anr toeqmaeq-a de. Miqyaer-anr toeqmaeq-eu aqjox siqlar la aernar, haeq dov-ir-eu sanqbof lafkhoer-aq, mqdmr khoer lawr. Nanqghanr paw-aq, mqdmr khanqzeur joeqsmr-anr nae sheuqghae-awr, uqcif paw-aq, miqdzaq-eu khanqzeur joeqsmr-anr nae sheuqghae naeq-eu. Teumirnae, miqkhoeq teu-aq Miqyaer-anr toeqmaeq nar, miqlmr teu-aq, yawshawr saflar-anr toeqmaeq-a. Teumirnae, smr tif Miqyaer aer sher. Hae, Aqbyaqhaq naeq-aer shiq-eu dawqma sarjax dzaq ngae, Aqbyaqhaq bi yufkhav-awr nae, maqyufkhav lawnmr-aq, ghaq dzaeq-a laq maqghaq dzaeq-a. Aqjeq mirnae aernar, shiq-eu dawqma sarjax dzaq-eu teu-aq lawr. Hae, jeqzaq heu ghanrcae yacan tsaev ngae, arbar maqmawr lar ngeur lawnmr-aq, heugar shiq-eu garma laer khawf kur nga. Shiq-eu garma heugar can tsaev ngae lawr. Shiq teu Aqbyaqhaq-euq aqkuir-anr laefler-awr nae yacan ghae-euq khoer, aqjeq-a, tiqdawq taef-aer khawf, tiqjeq taef-aer khawf, tiqcuiv taef-aer khawf, aqyawf mrlaeq nar, aqyawf jeqzaq teulof-aer yashir mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-a de. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur-eu, aqyawf-anr yawf dawqpae taq-awr nae, Miqyaer nyiq ghaq sarjax dzaq-eu aer-eu-aq, Aqda Miqyaer yawshawr saflar tiq ghaq Aqbyaqhaq geuf-awr nae can tsaev naeq aermawf-eu-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr dawqpae maqtaq ni, Miqyaer aqyawf yawf dawqpae taq-awr nae shiq-eu dawqma sarjax dzaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur darkawq khoertav, darkawq lafyaq khoertav shirdan ler-euq teu, aqduimaf jir arcuiv keuq ma laq, aqduimaf jir daq dan ma laq? Maqngeur nar aqyawf nae taef-aer daq jir-a laq? aqyawf nae taef-aer taqjir-eu mae. Haeq teumirnae, naef Saqdaq lavtsoeq lar-eu gar, Aqbyaqhaq taedzae-awr nae aqyawf yufkhav taq-awr jawr ngae, Miqyaer aqyawf shiq-eu dawqma sarjax dzaqnaeq-eu mae. Nawq-anr, nawq-anr maqtaq. Ngar nawq-anr gaq-eu mirnae, ngar ngaq-euq tsawrhaq-anr gaq-eu mirnae, ngar yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae shardar dzaq ma laer. Hae jeqzaq khoernar, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu, nyiq pav yaeq pav-euq khoernar, Sanqpaq Yeqsur mawrdo yapyaeq yameur ir-euq, shiq yayoer le-euq haeq khoer mae. Arbar heu-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr nae Irsaqleqlav tsawrhaq dovlar ngae, Baqsaqkaq-eu yawrzaq yashir-eu gar toeqmaeq-awr, oe ghae lef nar, Sanqpaq Yeqsur darkhawq lafyaq khoertav aqyawf mawrdo yapyaeq yamawr ir-eu gar toeqmaeq. Ghanrcae can tsaev-eu teu-aq, sarjax dzaq-eu tsawrhaq teu ngae yamq ma, ya can tsaev nga. Can tsaev ngae tiqjawr aqjeq laer aermawf nga aernar, arnyaf sarjax zif ma. Aqgeu ghaq sarjax maqzif nar, aqgeu ghaq puiq nar, jeqzaq heulof-aer yashir taef-a. Jeqzaq heulof-aer yabi deuvpav deuvshav taef-a laer aermawf-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae bi yufkhav-euq, Aqbyaqhaq nae Aqdaq-anr bi yufkhav-awr nae, baejaev yurdov-awr nae erbav janr-euq lof-aer, Aqbyaqhaq-anr bi yufkhav-awr nae Miqyaer dawqma, shiq-eu dawqma sarjax dzaq-euq mae. Jeqshir khaqdzer nar naef Saqdaq-anr aermawf-awr, Aqbyaqhaq yufkhav taq gar Miqyaer shiq-eu dawqma sarjax dzaq-euq mae. Nar miqkhoeq duluf-eu khoer, aqsur ghaq aermawf-a laer. Nar miqlmr dofluf-eu miqdof khoer lawr. Yawshawr saflar nar, dawqma sarjax dzaq-eu maqngeur, deuv-eu nga. Haeq lof-aer deuvpav-euq mirnae, bi deuv saef-euq mirnae, teumirnae aermawf-eu-aq, Miqyaer aer-eu-aq, Ngar, Aqbyaq-or, nawq-anr puiq nar, ngar jeqzaq heudeuq lof-aer shir ma de. Miqyaer shirnya mae laq? Miqyaer shirnya mae laq? Miqyaer maqshir nya. Aermawf-eu-aq, Miqyaer aqyawf-euq sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr maqpuiq-a. Aqmeq. De teumirnae, haeq heu mae aqdui nuima zifdan ni aqyawf-anr jan-eu jeq, arlawq. Teumirnae haeq heugar guiqlanq za-eu jeq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq-anr toeqmaeq-eu. Teumirnae Aqbyaqhaq urler lawnmr-aq, maqgeuf nya. Haeq heu dzeur-awr nae Aqbyaqhaq coq-ir mae laq? Maqmuiq-eu jeq mr mae laq? Iqbax mr mae laq? Jaqmyawf par myawf-a siq, arlawq, maqnyir par sheuq-a siq. Haeq ngeur lawnmr-aq, aerma, aqduimaf Irsaqleqlav tsawrhaq maqya mawr-ar, Sanqpaq Yeqsur maqya mawr-ar, yaerbof maqya mawr-ar. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur-eu, Miqyaer aqyawf muiq-eu gar, aqyawf yawf sarjax zif-eu gar dawqpae taq-awr nae, arlawq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 3 deuvzaq 15, zaqmiq aqbur-eu aryoeq arlawr-eu uqduq-anr nawq pyaev-awr, arlawr khoer zaqmiq aqbur-euq zaqyo-anr aqkuir kuirdeuv-anr tov taef-a laer aer-eu haeq, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav aqyawf-euq mawrdo yapyaeq yameur ir-euq mae. Aqduimaf-euq gharduq arcuiv naf-eu dawqtsuif naf-eu garkawv yawshaq-anr dur-eu bawm. Aerlaw hawrkhawf haeq heu mae te. Aqdui nuima muiq-eu nuima zif-eu aqjeq-a laer kakhof-eu jeq za-eu hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq za-eu garma, Sanqpaq-eu Yeqsur-euq shiq yayoer le-euq mirnae, aqdui-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur, Miqyaer sarjax zif-eu gar dawqpae taq-awr nae. Aqmeq. Hae, jeqzaq-eu khoerghanrcae Aqbyaqhaq yufkhav taq-awr nae, aqjeq-a laer, miqkhoeq hawr-eu miqlmr, miqkhoeq, jeqzaq teu nar aqsurghaq aermawf-a laer, Sanqpaq Yeqsur miqkhoeq nar aqsurghaq aermawf-a laer, Aqda Miqyaer miqlmr nar lawr, yawshawr saflar baoq khoerjeq maeqlar lof-aer dur-eu miqdzaq zaqlanr deuq-eu khoertav javle maeq lawr. Nar, aqyawfmaf baoq anr-eu lafkhoer Kalizaq armur dovlar ni-euq aqyawfmaf guiqlanq dawq maeq-ir-euq mae. 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 19 1 2 3, Maqbyawf maqbaw-aer aerkhar maqza-eu yawrzaq-euq shiq lof-aer dur-eu, arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq shiq nae kakhof naeqlaf-euq mae. Aqmeq. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 13 tiq nyiq smr, aqdui sarjax maqzif khawf, aqyawf-aq sarjax zif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq sarjax-anr aqyawf maqbyaerdzae-a. Haleluya! Teumirnae, aqdui-euq yawbymr-anr, aqdui-euq yawnya-anr, aqdui-euq sarjax zif gar maqngeur-eu, Aqbyaqhaq sarjax zif gar maqngeur-eu, Miqyaer aqyawf sarjax zif gar dawqpae taq-awr nae shiq-eu dawqma sarjax dzaqdaef laf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr nae, jan nar ghaq, hageuf nar ghaq, kakhof-eu jeq za taef-a. Aqkaqzaq heu dawqtsuif heu-anr ghovshaw nya lawnmr-a. Yawqha yawmuiq yawqha yawnya nae maqngeur-eu, Miqyaer-euq yawmuiq, Miqyaer sarjax zif-eu gar Miqyaer jan-awr nae aqjeq-a laer kakhof-eu jeq za, iqbax pyaeq-eu jeq za, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax aerngae tiqjawr hae, yaerbof yawoer lafkhoer-aq, heugar bae-awr nae-euq dov-ir-eu sanqbof lafkhoer jeqzaq heudeuq saef-awr nae yalawr-a laer toeqmaeq-awr, yaerbof yawshuif-eu lafkhoer-aq, Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shir-eu gar byanlar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae shiq-eu dawqma sarjax deuv-euq khoer-aq, dawqma sarjax dzaq-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir-anr byanlar-euq mae. Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 22 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, zanrdawq aertaq-euq lof-aer nar, yawqjeq navluf aerghaqni shiq nae yashawr-eu mae. Shiqdov-eu jeq maqjav nar, iqbax pyaeq-eu jeq maqjav. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur shiq nae taef-aer iqbax tsiqshawr nya-eu mae. Arlawq, yaerbof yawoer lafkhoer-aq jeqzaq lawr-eu, yaerbof yawshuif lafkhoer-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo lawrdanq-euq mae. Arlawq, arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Arsaq saq-eu jeq or zawr huiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Arlawq, mawrle-euq jeq jav-awr daefpoeq-awq. Oke, shiq-eu dawqma sarjax ardanq bae jeq aqjeq-a laer? Miqyaer nawq-anr taqguv laer aerluf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq nuima lafkhoer khanqlanr guv-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-aq. Smr jeq tiqjeq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni kakhof jeq zani Miqyaer jan-awq. Oe jeq tiqjeq, Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax-anr hageuf-awq, jan-awr nae hageuf. Arsaq saq-eu jeq-aq, mawrle-euq jeq jav-awr daefpoeq-awq laer sher. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 18 lafkhoer aertaq-euq, aqgeu gar maqkaq mawrle-eu jeq, panmaeq-eu jeq maqjav nar, mirkhanq-eu zaq khardaef mawf-eu lof-aer daef-eu mae. Mawrle-eu jeq aer-eu teu-aq, aqdui-euq dzerdzaq-anr nae aer-eu nga. Aerkhawf Miqyaer-euq dzerdzaq-anr nae nar panmaeq-eu jeq nga. Teumirnae panmaeq-eu jeq teu mawrle-euq jeq pyeuf-a. Panmaeq-eu sanqbof teu-aq, Yorhaq-anr mawrle-euq jeq pyeuf-a. Miqyaer nae panmaeq-awr Yorhaq-anr mawrle-euq jeq pyeuf-a. Deuq teumirnae aqdui yawdaef daef-eu mawrle-eu jeq jav-awr nae yadaef-a. Aqbyaqhaq aqjeq mirnae daefpoeq nya la aernar, mawrle-euq jeq jav-awr nae daefpoeq nya-euq mae. Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 15 deuvzaq 1 lafkhoer aertaq-euq, garkawv khoerdeuq dzeur-euq nar, Ya'we Miqyaer Aqbyaq-anr mawrle-euq lafkhoer aer-eu, Aqbyaq-or, nawr taqguv. Ngar nawq-euq gharduq huiqdui dui-eu mrpoeq lafsawq hawr-eu daeqdaq duq pyeuf-eu ma. Khoernar, Miqyaer aqyawf-anr lafnyir paw sheuqdov ghae-awr aer-eu, Nawr mqpaw hawdav lef-awr aqguir deuq-anr guihaw sher. Guijir coer mir-a lor. Khoerngae, Miqyaer aqyawf-anr paraer-eu, Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq khawf khoerlof-aer myaqlar taef-a. Khoerngae, Miqyaer Aqbyaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr yawduq bawni siqnya-awq. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq aqcawq-euq mirkhanq-anr boermiv siqkhaq pyeuf-ir-awr, khoerkhanq-eu tsawrhaq-euq gharduq yamr naeq-eu uqtaf, khoerkhanq-eu tsawrhaq aqyawfmaf-anr oeq yarkhof byanni khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Aerkhawf, aqyawfmaf nae zaqkhav geufnaeq-eu tsawrjeuq khoerjeuq-anr ngar yarkhaq darnaeq ma. Arnan-aq, aqyawfmaf pyurshuir myawqganq ghawqmyani yur-awr, khoergar nae yaghof dovlar taef-a. Nawr ghaq nawqpoeq nawqbawr deuq jawr-eu gar sarlaevni yaghof ler taef-a. Nawr zirbaw zirza-awr, nawr tsawrmawq yawkhav-aer mawq-ir-awr, nawr zirjir ngae nawq-anr bafpanq naeqlaf taef-a. Aerkhawf, oeqzir byanlar ngae, aqyawfmaf mirkhanq heukhanq-anr ghofjawr lar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Aqmorliv tsawrhaq nae mr-euq yawlaeq yawca maqbyan lar-aq siq. Nanrma ga anr ghaq-awr mqzanr-ir ngae, hawsher, miqkhoeq duluf-eu tsawqbymr hawr-eu miqlmr dofluf-eu miqdof dovle-awr, deuvpav taq-euq shaqjir khoerdeuq-euq ghanrcae nae irtsaev ghae-euq mae. Khoerngae nan, Ya've Miqyaer Aqbyaq naeq-aer dawqma sarjax heulof-aer dzaq-euq mae. Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr Irjirtuv lawrgawv-anr nae Urpaqlar lawrgawv-anr gawvma-anr keuvni jav-eu mirtsaq heu bifdzeur-euq ma. Kaqniv tsawrhaq, Kaqneqzir tsawrhaq, Kaqmorniv tsawrhaq-euq mirtsaq, Hiqtiv tsawrhaq, Peqlev tsawrhaq, Leqpaq-ir tsawrhaq-euq mirtsaq, Aqmorliv tsawrhaq, Kaqnav tsawrhaq, Girgaqshir tsawrhaq hawr-eu Yeqbur tsawrhaq-euq mirtsaq heudeuq mae. Aqkaq-eu tsawrhaq khawf ngeur mae. Aqmeq. Meuqseuq-eu tsawrhaq khawf ngeur mae. Aqmeq. Taq-iq mirtsaq khawf ngeur mae. Lar-eu mirtsaq khawf ngeur mae. Manq mirtsaq khawf ngeur mae. Lafbui mirtsaq khawf ngeur mae. Vietnam mirtsaq khawf ngeur mae. Aqmeq. Hae, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr maeqhu paw oeq yarkhof dzaeq ngae yakeuv lar-eu, yapyeuf lar-eu, yabyan lar-eu jeq panmaeq naeq-euq mae. Teumirnae, nawr Miqyaer-euq dawq-anr jan ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer nae panmaeq naeq-eu jeq nawq-anr mawrle luf mae laq? Nawr mawrle-eu jeq jav-awr nae daefluf ma laq? Nawr mawrle-eu jeq jav-awr nae daefnar daefpoeq nya mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq mawrle-eu jeq jav-awr daefpoeq-eu, ghaqkhaer Pawrluv khawf mawrle-eu jeq jav-awr nae daefpoeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv ghaqkhaer deuvma 26 deuvzaq 19 lafkhoer aer-eu, Ngar mq-euq khoertav nae bimawr le-eu jeq-anr maqnarhaq geuf-aer maqghae-a. Maqnarhaq geuf-aer maqghae-a laer aernar aqjeq aermawf nya. Miqyaer nae mq khoertav nae bimawr le-eu jeq-anr ngar narhaq geuf-awr daefpoeq-eu ma laer aermawf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq heu mae de. Aqdui-anr panmaeq naeq mawf-eu jeq, nawq-anr mawrle luf mae laq? Nawq-anr ghovshaw lar mir-a laq? Nawq-anr aqjeq laer mawrlar-eu nya? Arlawq, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu lof-aer, hae, Miqyaer-euq arpyar-aq, nawq-euq arpyar navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Miqyaer-euq arpyar-aq aer sher. Ngaq-euq arpyar navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Aqbyaqhaq zaqyo tiq ghaq nyiq ghaq jawrle mawf-eu taef-a. Aerkhawf, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu taq khoer-aq huiqdzaeq-a. Mawrle-euq jeq-aq, maeqhu paw mawrmawf-eu arbar mae. Arlawq, maeqhu paw aqjeq mawrmawf-eu nya. Mawrle-euq jeq-aq, aqdir yamawrni arpoeq yabif peuq-eu mae. Daefzir yalawr naeq peuq-eu mae. Mawrle-eu jeq jav nar, daefmanr tsanr-awr daefpoeq nya-eu mae. De teumirnae, mawrle-eu jeq nar, taq-iq dawq nar นิมิต หรือวิสัยทัศน์ paqlaq dawq nar vision aer nga arlawq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae mawrle-eu jeq za-eu mae laer aer sher. De khoerjeq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae Miqyaer panmaeq naeqlaf-eu mae, maeqnaeq laf-eu mae. Tsawrhuiq tsawrma, arlawq, yaerbof lafkhoer anr-eu yamawr-eu tsawrhuiq tsawrma deuq mawrle-euq jeq jav-awr daefpoeq-eu mae. Arlawq, Aqbyaqhaq khawf, Morseq khawf, Aqbyaqhaq maeqhu paw pyeuflar-eu jeq, Irsaqleqlav tsawrjeuq aqyawf-euq daefzir mirtsaq-eu garkawv hae heudeuq arlawq. Hae, aqyawf zaq tiq ghaq za mawf nya laer aer-eu-aq, oeq yarkhof dzeur ngae, tsawrhaq nyiq juir ghaq dzaeqni, nyiq lavghaq dzaeqni jawrlar. Nar, mirtsaq khawf Irsaqleqlav mirtsaq khoer arhuiq huiq nga aernar, aqyawf nae jawr-euq jawr-oer, Kaqlaqdaer, Urlav, arlawq, khoergar Urpaqlar-euq lawrbaq baqma-anr nae, hae khoerba Irjirtuv-euq lawrbaq-anr keuvni-euq, aqyawf nae kharcan doe-eu kharcan keuv-euq khoer-aq, nawq-euq mirtsaq bipyeuf lar ma laer Miqyaer sarjax dzaq nar, Aqbyaqhaq-anr nawr yawmuiq paq-aer yadaef mawf lef-awr nae, yawmuiq paq-aer yabi bafpanq taef-a. Taqguv. Teumirnae, Miqyaer aqyawf-euq daefzir tafler-awr nae, aqyawf-euq tsawrhaq aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr tafler-awr nae, aqyawf-euq mirtsaq-anr tafler-awr nae, aqyawf-anr Miqyaer nae panmaeq-eu jeq, aqyawf-anr mawrle-eu jeq khoer, aqyawf jan-awr aqyawf hageuf-awr mawrle-eu jeq jav-awr nae, aqyawf daefpoeq nya-euq mae. Nawr mawrle-euq jeq jav nar daefpoeq nya taef-a de. Haeq ngar America mirkhanq-anr jawr ngae, tiqnan ngar iqbax sharpyaeq luf ngae, Miqyaer ngaq-anr Taiwan lafbuiq Lao Vietnam heu aqbar mawrle-awr nae, mirkaq deuq ircuf lawrgawv caev pyeuf ghae-awr, mirkhanq deuq-aq, gawqjawq gawqdur lof-aer pyeuflar. Aerkhawf, kov kav yawdaef tiqjeq maqdaef, ircuf maqyoer. Nar, Miqyaer sheuqghae naeq-aer ngar iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr uqyaer yaerle-awr nae, gawqjawq gawqdur deuq-aq, yarmof daeflar-awr, yawdaef zaq canlar gar yamawr-a, arjir zawlar gar, ghaqlawq nga laer mir ircuf yoerle gar. Nar, Miqyaer ngaq-anr aernaeq laf, America mirkhanq-anr taqjawr. Maqsiq ngaq-anr murjur jur nya Miqyaer, naef saqdaq murjur jur-a. America mirkhanq khawf jawr-eu maqngeur ma-iq, yawsar nga, yawsar tov-eu gharduq jawrlawr nmr ghaqlawq hawr paq ngaq-iq. Maqngeur nar of lar-euq yawmuiq mae laq? Nar Miqyaer ngaq-aer of ler ngae tiqjawr, nawq-euq myavnuiv nae ngar nawq-anr panmaeq-eu jeq yamawr taef-a. Teumirnae ngar Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf-euq ngaq-anr mawrler-eu jeq, aqjeq maqsiq, yufmav mav-eu nmr maqngeur ya. Yawnoeq-aer guiqlanq shar jawr ngae, ngaq-anr myavnuiv nuiv taeq-awr nae jawr ngae, Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf-euq ngaq-anr mawrler-eu gharduq-a. Teumirnae khoermirnae, of lar ma laer aernya ma. Nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf-eu lof-aer tiqpov arcuiv cuiv-aer ngaeq-aer nar ngaeq-aer yamawr-eu mirnae, teumirnae ghaq bifmawf nya de. Miqyaer nawq-anr panmaeq naeq mawf mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq mawrle-euq jeq jav-awr nae daefpoeq-awq. Mawrle-euq jeq jav-awr nae daefpoeq ma aer sher. Aqjeq laer? Ok, arsaq saq ma. Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax-anr nae dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq laer? Tiqkawv lof-aer, Miqyaer nawq-anr taqguv laer aerluf-eu mae. Nyiq, nawq-euq nuinoeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Smr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni jan-awq. Oe, Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax hageuf-awq. Ngaq, mawrle-euq jeq jav-awr daefpoeq-awq. Guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq ha dawqtsuif nafdui dui-eu, dawqtsuif muiqdui dui-eu, Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax garkawv yaja sawr ghae-euq ma. Aqda-or, yawqjeq navluf yawqdawq navluf maqnoeq taq nya law hawrkhawf, aqgeu ghaq aqgeu jeq mawfluf-eu la laer nawr siqnya-eu mirnae, nawr maeqlanq ka naeq-awq. Guvluf-eu lalaq, nawr taqguv laer aer gar, aqyawf-euq nuima saflar nae bi gaq nya-eu, maqjan coer-eu lalaq, jan coer ni, shiq-eu dawqma sarjax maqya hageuf-eu tsawrhaq janr nar khawf ni-eu, shiq-eu dawqma sarjax hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu deuq, ircuf maqya shawr-eu nar khawf ircuf shawrlar nya. Tiqghaq navnav nawr yaerbof dzaw-awr nawq-eu gar mr-awq laer kur nar khawf, nuima saflar lafkhoer nawq-eu tersar bi gaq nya lawr. Nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf taf-eu jeq panmaeq naeq mawf-eu mae. Nawr mawrle-eu jeq jav-awr nae bidaef mawf-eu mae. Teumirnae nawr panmaeq naeq-awr nae aqyawf ghaq aqyawf mawrle-eu jeq bijav lawr. Mawrle-eu jeq jav-awr nae daefpoeq nyani gharduq dar-eu. Or, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr toeqciq naeq-awq. Aqgeu ghaq iqbax anrluf nar, iqbax sharpyaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur shiq nae tsiqshawr nae, aqgeu ghaq jawrsar maqdov nar, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq uqdzanr lanr-anr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni tsiqshawr nae jawrsar bidov lar. Nuima maqsar nar nuima bisar lar. Nuima lafkhoer anr-eu jeq Yeqsur-anr dzawrnaeq-awr nae, nawr dawq ngaeqghae naeq gar ngaq ha jan ma. Teumirnae Aqda-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-euq baoq nae, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae, nawq-euq iqbax pyaeq-eu jeq nae, bibuq ir-eu baoq nae, kakhof nae bibuq ir-awq, bi taqler-awq, bi guiqlanq bi shawrlar-awq. Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, yawshawr saflar-euq lafkhoer coer-or ni cawqcawq-eu jeq baoq za, lafsawq za, yawshawr saflar arsiq siqle ni, nawr nawq-euq guiqlanq bi keuvlawq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.